Gua mah buncuan kalau kayak begini mati. Gua temen biar katanya temen dewek kita mati ini hari mah. Pulang aja pulang bentar ya. Woi, besok mah jangan ya. Udah bang, astagfirullahaladzim. Saya udah ciprek nih, ini udah ciprek nih.